Fáilte romhat chuig Gabh i Leith Gaeilge, an clár ó Chomhar na Múinteoirí Gaeilge agus ó Chomhdháil Náisiúnta na Gaeilge, do scoláirí atá ag piocadh ábhair do Theastas Ginearálta an Mheánoideachais, sé sin an TGMO nó an GCSE. Is mise Caoimhe Ní Chonchoille agus sa chlár seo beidh mé ag taispeáint neart samplaí duit de na buntáistí a bhaineann leis an Ghaeilge a phiocadh mar ábhar don TGMO. Buailfidh tú le roinnt daoine a rinne an Ghaeilge don TGMO agus feicfidh tú na buntáistí a thug an Ghaeilge dóibh ina saol sóisialta agus ina saol oibre. Buailfidh tú fosta le scoláirí i gcoláistí samhraidh i nGaeltacht Dhún na nGall. Ar aghaidh linn anois go Béal Feirste le bualadh le Tomaí Ó Conghaile. Tá taithí ag Tomaí mar eagarthóir, mar iriseoir agus mar láithreoir teilifíse agus raidió. Labhraím Gaeilge ag an obair agus labhraím Gaeilge le mo chairde. Tá saol sóisialta na Gaeilge ar dóigh. Ceolchoirmeacha, bannaí nua ceoil, féilte agus imeachtaí de gach sórt. Is as Cill Éabha, taobh amuigh de Iúr Chinn Trá i gContae Ard Mhacha mé. Chuaigh mé ar scoil i gColáiste Cholmáin in Iúr Chinn Trá. Thosaigh mé ag foghlaim Gaeilge nuair a bhí mé 10 mbliana d'aois. Bhí suim agam sa Ghaeilge. Chuaigh mé chuig an Ghaeltacht gach samhradh agus bhuail mé lena lán daoine óga eile. Phioc mé Gaeilge don TGMO agus arís don A-Leibhéal. Chuaigh mé ar ollscoil i gColáiste na Tríonóide i mBaile Átha Cliath agus rinne mé Gaeilge agus Spáinnis ansin. Thosaigh mé ag scríobh do nuachtán na hollscoile, Trinity News. Bhí mé mar eagarthóir Gaeilge agus ansin mar leas-eagarthóir ar an nuachtán ar fad. Mar sin, chuidigh an Ghaeilge liom dul isteach sna meáin chumarsáide. Ina dhiaidh sin, chuidigh an taithí seo liom mar fuair mé post leis an nuachtán Lá Nua i mBéal Feirste. Ansin, fuair mé seans a bheith ag obair sa raidió fosta, ar dtús, Raidió Fáilte, agus ina dhiaidh sin, mar láithreoir le bbc Raidió Uladh. Bhí mé ag obair le bbc 2 mar láithreoir teilifíse ar an chlár Imeall Geal. Bhí craic ar dóigh agam. Thaitin an obair go mór liom. Fearadh na fáilte romhaibh isteach chuig Blas na hOíche anocht, clár Gaeilge bbc Raidió Uladh. Bhí fís agam. Bhí mé ag iarraidh tús a chur le hiris úr trí Ghaeilge. Agus rinne mé sin nuair a chuir mé tús leis an iris Nós, iris nua-aimseartha ar líne. Tá mé ag obair chomh maith le Nuacht 24, seirbhís nuachta ar líne, agus tá an obair an-suimiúil ar fad. Thug an Ghaeilge a lán deiseanna domh. Ní bheadh post ar bith mar seo agam gan an Ghaeilge, tá mé cinnte. Tá an-bhród orm as mo chuid Gaeilge agus is breá liom an saol Gaelach. Go ar aghaidh! Go le Gaeilge! Ba é sin Tomaí Ó Conghaile ag caint faoin Ghaeilge ina shaol. Thoisigh sé ag foghlaim Gaeilge nuair a bhí sé 10 mbliana d'aois. Chuaigh sé go dtí'n Ghaeltacht sa samhradh agus phioc sé an Ghaeilge mar ábhar don TGMO agus don A-Leibhéal fosta. Ní bheadh na deiseanna céanna ag Tommy sna meáin chumarsáide gan Ghaeilge. Anois buailfidh muid le hUrsula Uí Dhonnaile as Dún Ganáin. Tá Ursula ag obair mar Oifigeach Gaeilge le Comhairle Dhún Ganáin. Nuair a bhí mé sa bhunscoil d'fhoghlaim mé cúpla amhrán i nGaeilge do cheolchoirm Lá Fhéile Pádraig agus ba í sin an chéad uair a chuala mé an Ghaeilge. Bhí cúpla focal ag mo mháthair fosta, suigh síos nó bí ciúin, ach bhí mé 12 bhliain d'aois agus mé ar an mheánscoil nuair a thosaigh mé ag foghlaim Gaeilge. Chuaigh mé chuig an Ghaeltacht nuair a bhí mé i mbliain 9 ar an mheánscoil agus bhí craic ar dóigh againn ansin. Chuaigh mé ar ais gach samhradh ina dhiaidh sin. Ghlac mé páirt sa chomórtas Abair agus i Tráth na gCeist de chuid Gael Linn. Bhí suim mhór agam sa Ghaeilge, sa cheol agus sa chultúr agus rinne mé Gaeilge don TGMO agus don A-Leibhéal. Fuair mé post mar cheannaire ar chúrsa Gaeltachta agus rinne mé go leor cairde nua ann, bhí sé sin ar dóigh. D'éirigh go maith liom sa scrúdú A-Leibhéal agus chuaigh mé ar aghaidh chuig Coláiste Ollscoile Naomh Muire i mBéal Feirste le staidéar a dhéanamh ar an oideachas trí Ghaeilge. Chuir mé aithne ar go leor Gaeilgeoirí eile ansin. Is ansin a bhuail mé le mo ghrá geal, Gaeilgeoir eile i mo rang agus tá muid pósta anois! Nuair a bhí mé ar an ollscoil chaith mé 3 mhí ag staidéar san Ísiltír. Bhí Béarla ag gach duine ansin, maith go leor, ach bhí a dteanga dhúchais féin agus a gcultúr féin acu fosta. Bhí mise an-bhródúil as an nGaeilge agus as an chultúr Gaelach. Ina dhiaidh sin chaith mé cúpla bliain mar mhúinteoir bunscoile. Anois tá mé ag obair mar Oifigeach Gaeilge le Comhairle Dhún Geanainn agus le Comhairle na Cora Cruiche. Bím ag eagrú imeachtaí Gaeilge de gach sórt, Seachtain na Gaeilge, Scéim samhraidh do pháistí, cúrsa samhraidh do dhaoine fásta, céilithe, imeachtaí sóisialta agus fiú ranganna Gaeilge don Chomhairle féin. Rinne mé cúrsa ar scileanna aistriúcháin in Ollscoil na Banríona i mBéal Feirste. Tugann an cúrsa seo a lán deiseanna le post a fháil mar aistritheoir nó mar ateangaire leis an Aontas Eorpach sa Bhruiséil. Mar chaitheamh aimsire, bainim an-sult as a bheith ag siúl sna cnoic le Gaeilgeoirí eile. Tá club siúil do Ghaeilgeoirí anseo againn. Is cuid de m'fhéiniúlacht í agus tá mé an-bhródúil as an nGaeilge. Go ar aghaidh! Go le Gaeilge! Ba í sin Ursula Uí Dhonnaile as Dún Geanainn ag caint faoina cuid oibre agus faoin Ghaeilge ina saol sóisialta. Thosaigh sí ag foghlaim Gaeilge sa mheánscoil nuair a bhí sí 12 bhliain d'aois. Chuaigh sí go dtí an Ghaeltacht agus phioc sí Gaeilge mar ábhar don TGMO agus don A-Leibhéal fosta. Tá Ursula ag obair mar Oifigeach Gaeilge agus baineann sí úsáid as an Ghaeilge go sóisialta sa chlub siúil ag an deireadh seachtaine. Buailfidh muid anois.